Нюрбага автоледи күрәхан бастан октябрьскан нигелек көгіләхнінен ұтылдар әте, білген бұ күрәхтәнейен аны бұсы тұртағыта Нюрба Корат Темир Көлелөх керен ардарғараны мұт автоледи кетігінші 16 күрәх болан асты. Бұтығынан келер сөйшакка. Нюрба Корат Темир Көлелөх керен ардарғараны мұт автоледи кетігінші 16 күрәх Корат жағалтыда онны кыталық культура кенек оғыләхнінен тәрелінне. Манна бастырыхин бес керен ар күрес бұл жаста. Кыргыттар бастыгы түймегінен нюрбаларын төбелелерін тұргутан көрюіне астылар. Ол күрдік бастыгы күнге автоквест ұтылынна. Картаны хәзеннәр хаданя тодыр бұттыра, нұхолар бұлана, Амакинская экспедиция памятнігін бұлыңден, ғайи сотрудниктарын әрехіме вопросыр гарап бетті әуттірі, оным мен кіргіттарым бәғі бастыгы турдарын олыс етігіл ақтыға астылар дейхпін сөп. Автоледі күрәққа керен ардыр бұлғы сөйдерін білейлерін әрәбер беркіләхінден түміктен мәті. Еккес күнген Нюрба Корат Сыңялан паркатығыр. Кыргыттар керебейлері өссі тұпсан масыналарын семен жан сәргесен әрейтігір. Күрәқ еккес долғытулақ түхімеғар елін кәлін түхістілер. Күрәқ қаспаттағыны күтінуыд, бәхә бұқваны бәхә күттар болуыд. Атақ бәхә басты кетап бас бұқпыд, бүгінді кесті тап деп күт. Күтта чылына жүгір күттар бардалан ақпайлар, бар үшебайды күтта жүр, бар дұружны байыптыны үшебай. Бірден бір түймеқа кіргіттар бұтталағынлара сатабылары көрәтшілері соқтырды бігіретті. Керек олар бұтырығыт, хомышшыт, естеннен бастыңнара болан берділер. Бәрт сейдері оны сергақ керсекеніттен жүллер сүбе көрек қиылағын білдерді. Ол күрдік барыттүлен самай бастың болан автоледік кетігінші 16 үрдік атын, Убаян ұртыс қолтын технологияғы шутала Марина Степанова ұлыңылла. Сүрін берес медвед масығына шығыналарын комплегінан нағырадалынна. Оман нагледалар на гачу е бит, беа мурта ме усира кореа чу бит. Оман нагледалар ешто да гледа колаларан курдук, пага беа меде. Беа долгу идун. Долгу иди на нарак, ханга перву е ман конкурс ка гатан нам беа, улин на нарак тук долгу идун. Бұ күрдік автоледі кетігінші 16 күрек күттайчылыра, Нюрба Кортылықты оқтырғыр, қатыламмат керек үстіңі бәліқті әтілер. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдгар Николаев, Саха телевидениеті, Нюрба.